Manja cater demonstration from IB along KSA manja arro atum arpu kachelar amai kapadopon. Khai amoy arbung pu ke hok pen non pu anta KSA asong karbi anglong adang pi along ing tangkring sido. Lasonzi jakong po ajikpo nipai kep arni manja hithi adung kedo. Manja cater demonstration IB along KSA manja arro atum arpu kachelar amai kang nipon. Manja hawar aphan kelang kachari ponji aphan manja KSA asong aro amai pen. Arpu kachelar asai kedeng pon. Lapen manja KSA ajakong ansose kapang tangpon thuji aphan si jakong cheparang ponlo. Lason si arpu kachelar pon along akimi amai phu. Arpu along sarche phong terang lapen akimi secretary kongkat teron atum aphan si arpu pekponlo. Manja pen Indrajit teron report Karbi Daily News. Nidang niltum abang so mai pon lake manja long penak anani ke insam dia son selong asela so kang sam ria bangke nilitum long penan ke klem bang putum sangkok so mate wa thang asai chiklem long son dulu asi non ako puthot nilitum manja long deng pon thulo asi non ki bang ji nilitum dang manja hawara long claim pun ceng di labang ke first priority labang ke education ahin asi education mate la pendet puthot aku dagman jalong di karbia khai sun ke boyalong makin ni tum ani karja pun thibje pansi ni tum manja branch committee apen bang he lam chak chipi pon oh tane pini nali tum labang so budi risa full maya long bang kan chitong pon ni tum pini labang so maya long bang like bag doji ni tum kaduk kawe dak di food district ni bang ha apa luhi bang central committee me bang lo la pendang ni tum manja branch der bang thong ke bag doji ada nali tu pono manjalong education ahin nali tum ke chengsi step deng bon populatan non langda prote manjalong ke college bang ke sivela tata private golf bang abelang tandela sok thana ni tum pipuye labang so apot labang tanili tum claim pon po nili tum an bang ke thekan an ke claim pon po basin nili tum labang ke lamchak chipi pon lo lapen nili tum cheparai pon labang so lama ke aben thegam noi manjalong karbi atum in an keng sang so phan longli list pen gipido so thana ni tum kapine step deng pon dia sondo manali tum non new budi tum ka labang nili tum karjabdi hai ready la athe ili tum karbi khai along bang long le jorong le podim tame jordet la aku bang khai tum man chirai bom muluk na long bom no la si non ili karbi khai ge la khai mora bung tang lo pot long le philang chirai jum kom ji bang ke adai tu lo ke kante non pinab lo pilha karbia mai pudo isi ka chesong ponji phan pizar bizar putha asolong nali tuma hin beta ke chepate do indoma ka cherap chitu dinya la bang ke asong pe pot karbi tang te karbi ba alam the athim chen pon la pon la bang ke nilitum dak manja pen sta me ke tong ni phan bang bor ipon po mane bor ivek po bang nali men ma chithani nili men search phong terang non nili arpu kimi lo mai phu dak manja branch committee along si non arpu kimi pini pen pe pon la ane nali lo nang cherap dem phak secretary bang komar langli kongkat teron la bang langli ex person hai college long langli election du thon tang la pen non bang langli dak secretary si claim pon